Kaag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. United Negros Alliance o UNEGA nagsiling nga nagapabilin sa gihapon ng ilang nga suporta sa re-election bid ni Negros Occidental Governor Gov Lacson amo man ang ilang koalisyon sa Love Negros. Inisunod sa kay Vice Governor Jeffrey Ferrer nga presidente kag Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. nga Secretary General sang UNEGA. Sunod sa kay Ferrer, nagapabilin ang gikasugtan sa koalisyon. Sunod sa kay Escalante, sa ilang nga pagsinapol, nagilisugot sila nga magapabilin ang suporta sa koalisyon. Ini sa tunga sa ginpahayag sa Partido Demokratiko Pilipino pagi sa Provincial Council President sininga si Attorney Jesus Hinlo nga kung kinahanglan ilang ginalantaw ang pag-field kay Ane Victorious Mayor Francis Frederick Palanca kontra kay Governor Lacson sa 2025 midterm elections. Sunod sa kay Escalante, mayara sila sa nagkalain-lain ng mga national parties pero ang magapabilin ang ilang kasugtan sa lokal. Dugang pa niya, wala sang labot ang PDP sa ilang kasugtanan sa koalisyon. Sa Escalante, ang nanumpa sadto sa PDP laban, kag sa karon siya ang ginagkabig nga member not of good standing. But the UNEGA and the Love Negros, still there is a unification. Muna lang na ihamambal ko. Behind Governor Lacson. We will support Gobernador Lacson. We have decision to finish his term. So even if PDP laban fields another governor, kay Gov Gihapon ka mo? Yes, no, this is PDP laban has nothing to do with this. Kaya ang commitment naman kay Gobernador Lacson. Governor Lacson could be a PDP laban, could be a Lacasin City, could be a whatever party he wants, national, that we are committed to support this gobernorial candidacy.